O le tala tuli loa il whaamsinonga a le whaipule taluai, ma le whaipule o le taiminei le tumalo vai maunga tolu. I le whaamsinonga o palo taimulina u. Talu mai le se fulu le tai au e ta anel malo longa i le auli nei wato a 5 moli mau. A le whaipule taluai a tai o li seu fili ai masu wa umo ona fola sia la to moli mau. O ta maitai umalava. Mo lato tua ia malo siai o le tupe 5 se lau tala na o ata malau timu ia o lato ainga o le whaato sina. Peita i ui o le lasio o wala na fsilingi ai ta maita ina ia to 5 i taimi SS na tutula i ai lumo whamsino ta ito tasi. Ai na tau tasi lava lo lato talitununga i le 5 se lau tala na abatu i o lato ainga o le whaato sina. Talu o le taimi mua lea e le masan iai mai na avatu fo'i i le taimi a o loma le palo tala ititi. E toi whaawa wain ta upul nei i le lua i le awauli. O le manatua ai o tautua tamali i o tato tunu. O whaapawina i le tautua le fionga afa masanga wa afusuanga telesia alipia. Matau awat iai le whailonga o le polo inga mo ngā ruenga mawa e ma le tau le leia. O whailonga tau aloa na tuwhai sa o le onu whatau sanga o le tujo atasi o Samoa. O le fionga afa masanga wa afusuanga telesia alipia. E le ngata i tono le tunu e whapea fo i tūlanga whaavao malo. Masatu ina atu ni sao whanga mawa e ile arualu iluma. O so o se tau mo whainga ai mai se lava i le poto salalau. A o oina tusi o tusi. Whaasai e nisi mamata upu wha le lotu. O le fionga afa masanga wa afusuanga telesia alipia. Na soifua mai le aso sufa o apelile ta siva whatasi. Mai ua walu se fulu whatau sanga o lon soifua. Mai a fiu anga o pālisi, whasta o tai, loto pā, le pēr, whale a siu mamanono. O le awhiwa sela wono sifuru na awe ai mawhai a onga o le rua i a onga amata i tāmalingi. Whaatu le ofisa au tū ma onga amata i songi. Whaawai le a onga whaawhai a onga, mo a onga amata. Sa awe am whaatonu porkalame mo a onga amata, i le University au Kilani. Lua awhi male fitu na ia whaatu ina le a onga amata i Avondale au Kilani. Whaululunga po kalame moa o onga whawhai onga al Pasifika i au Kilani. O se tina ua ilonga ilona sao tāua. I le whaewhai le leina, ma le whaewaina wa onga amata i Samoa nei ma New Zealand. I nisi o TALA, o le masina fowa iu lailo na sofa, e taunu ua i leisi wa aswau u i matautu. Peta ia silia mal masina e whaonga i le sapalai swau u lo totoe, talu mai le asan nafi le aso se fulo Juni. E pe on whaelo mai il komiti fautua mo whalavlave matu ya Samoa. O le kiso e tolu 5 aso o lo toe penisini to e fast full aso. O le kalasini le jet fuel e ono sulfa aso. O le masina whaatulanga ina o wa aswa u le olo o iai o le aso whao Iulai aso sfulua le aso sulimo au kuso lua tasi le lua whao se tema. O lo wha awau pēr le malo wha atinonga. O fuafuanga i vaenga umaya o fia ili wha amalo si o fuafuanga mpolkalame pui pui. Male wha o ngā atatau. I mata ngā luenga mwha ala potonga umale malo. Ia mata i tū ia sa uma tūlanga sua u. Wha awau tāpenanga msau ni uninga mo le taimi si iti ai ili la sanga mumu. Una ia polkalame wha ala wiloa ili wha o ngā ina le leo sua u le tunu atoa. Peitai ua tāl sanga mwha au tua le mamalo le tunu. I pisanisi ma whaala poptonga uma, wha o ngā mal wha tete, ma le tatau ngā ruenga e mo miaile so au i ngā ruenga wha tino ia sa uma. Ia langlango ina polkalame wha ala wiloa le malo mo le wha o ngā ina le lei, ma le wha o ngā tatau so au. O le atu inatu le ofisa mo wha lavelave matu yam, wha lavelave wha fosei, nisi wha amatalanga la tamai. Ai mo la sangala numoli, mo nisi wha amatalanga so tai le ofisa, o le tolu lua fitu 5 iva fitu, po le emaili dmosamoa@gmail.com. O whainga whaiva whaasoli tu la fono ia tu vasa. O lo tātou tu langil Pasifika e au fiai ma Samoa. Le o whaailoa mai le malo whalani ua ose whaamatau. Ona ole ngata ina tupu whainga whaiva whaasoli tu la fono. Ai ua whaawala mai e fo'i ma le whiawea ino whala au whaasa. Ai o awhianga o le sami mai o taota. Ma o lātou apa mai ei ngā lue whaatasi malmtanga ruenga o whaatu angam whainga whaiva Samoa, ma awai atu iei le sunga wa a reu pena. E malanga ta amilo, i le waalele whalani i lunga ane o Samuel Pasifika, o se vaenga o le Tui Moana Maritime Civilians Fisheries Control Operation for the Foreign Fisheries Agency, Paul FFA,
a le fono atu motu le Pasifika o le taamilusanga na amata i le sofa i le solua o me le masina nte nei mai taitausanga mawhaia mo le sefulu atu no o lo tatu i tulangi au fia i ma Samoa. Il whamtalanga whalawa i tele mai le official au mpasa ufalani Samoa e tele ni ngā ruenga sa whaatino i le nā misiona e malo te tele wha i Australia, New Zealand, whalani ma Amerika o lo whapaanga ma atu motu e langolango ina le fono le au whaiva po le Foreign Fisheries Agencies le FFA. Ai ole awaio le sunga reu pena il tamisanga lea e nate mata i tui foi fōlinga o Sami o Samoa. O ngā ruenga whaawawia o lo li patia mai ai whalani le whaatuputupula ia pea o whainga whaasoli tu la fono ia tu vasa o le Pasifika e pe o whainga whaiva o le whaawala mai ai o whala au whaasaina maa fianga o Sami mai o Tahota. E amatai lea so na ngā lua le fionga lalatoa Rosella Pali'i i le itu o whaamsinonga mawalunga. Le umane ai o na whaatauto i le aso lulu ananafi le aso sefulu o Yuni o le whaatautonga le na whai el moto le ofiso le au malo tuto tansi o Samoa le fionga tuim le whanawa ale to so ala wile lua i vai lele. Ma awai ati ai sa vai ngau whaamsino le whaamsinonga mawalunga ma le whaamsinonga o whanua maswafa sa amata mailinga lue whaamsino le fionga lalatoa mai le whaamsinonga wha aitu malo e tofi ai a vea whaamsino o ngā lue o se loia. O se matati awa moli mawina le ngata ina mita ai o na matua. O a inga, o lana whaalapo putonga lo ngalue a ile nua le lofa. Ai o whaalapo te putonga le Pasifika. Ai wāngia anu fōi ilunga. O whasota inga te lewa babe le mita o le malo Samoa. Ina ua tofi ai le fionga mata whaatino utu mapu. Ma tō tino le komiti o malo au whaatasi. O le aia tatau tangata i aimana o ngatu mau Rights of the Persons with Disabilities Committee. Ma ave ai o se Samoa mua le o tō fia i lea tō tino whaavao malo. O le tō finga na whaapalota i le fono lona suluiva o malo e le fono. A malo le aia tatau tangata i aimana o ngatu mau. I le ofisa au tu o malo au whaatasi i New Yorka i le vaia sonei. O le taununga le palota nā tangia i le mawalunga o le aia isi atunuu i le sao le taita i ngā Samoa. O le usunga fono a Samoa na whailua iai, le fionga mta wha ma sui atu i Samoa e au fiai, le sui pālamia o le sui o le malo Samoa i le ofisa o malo o whatasi, ma le ofisa silu mta ngaluingo tina mta maitai, a ulumana il palo taina o sui o le komiti lea. O se taununga na talia fia e le fionga minister mta ngaluingo tina mta maitai, le fionga moe wha o Julius a kui lea na taita ia le au malanga.